النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Di antara nikmat yang sentiasa tercurah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang, yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala adalah nikmatul taufik. Taufik artinya adalah al-qudrah ala ta'ah, kemampuan di dalam berbuat ketaatan yang diberikan oleh Allah kepada seseorang, itu taufik. Oleh karena terlalu berharganya taufik, di dalam Al-Quran hanya disebut sekali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu. Dan tiadalah taufik itu, salah seorang Nabi berkata demikian, kecuali dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, "Innallaha idza ahabba 'abdan hubbiba ilaihi al-ma'ruf wa wujiha ila fi'alihi." Allah bila mana suka kepada hamba, hubbiba ilaihi al-ma'ruf, dipersenangkan hamba itu berbuat baik, yakni dihantarkan kecenderungan kepada hamba itu untuk berbuat baik, itu taufik. Tapi untuk mendapatkannya, bila mana orang itu disayang, disukai, atau ingin diberi kebaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dipersenang kepada kebaikan, lalu dipermudah melakukan kebaikan, itu taufik. Oleh sebab itu, bila mana seseorang melakukan ketaatan dan kebaikan, maka jangan sekali-kali melihat kebaikan yang dilakukannya itu adalah dirinya merasa banyak berbuat baik, tidak, atau merasa bangga dengan kebaikan. Tetapi disikapi kebaikan yang dilakukan olehnya itu adalah kehendak dari Allah kepada dirinya untuk memberi kebaikan, supaya menyikapi kebaikan yang dibuat itu dengan syukur, berbandingkan disikapi kebaikan itu dengan takabur, dengan melihat kepada orang lain dirinya lebih baik karena banyak melakukan kebaikan. Tidak. Tapi melihatlah kepada kebaikan yang dilakukan, ini rezeki dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepadanya di dalam melakukan ketaatan dan kebaikan. Apa yang kita lakukan sebentar tadi, daripada sholat fajar berjamaah dengan zikirnya, dengan ratibnya, wiridnya yang digalakkan untuk dibaca, yang disusun oleh Imam Al-Haddad, khususnya dibaca di waktu pagi, mudah-mudahan sebagai tanda taufik dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita, dan dikekalkan oleh Allah sentiasa mencurahkan taufiknya kepada kita, insyaAllah. Amin. Berbicara tentang keagungan kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sebagaimana perkara ini adalah yang begitu nyata dinampak kepada pribadi baginda Rasulullah bila mana ditinjau daripada dua aspek. Keagungan kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dinampak daripada dua aspek. Aspek yang pertama, hubungan beliau dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang dengan hubungan ini beliau menjadi seorang yang mempunyai kepribadian yang agung. Yang kedua, daripada aspek hubungannya dengan hamba Allah Subhanahu wa ta'ala, yang dengan cara mengimplementasikan sikap Nabi dalam perhubungannya dengan makhluk Allah yang menyebabkan beliau pun menjadi agung. Yang dengan dua ini
seseorang pun akan mendapatkan kedudukan yang mulia dan agung di sisi Allah bila mana hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala ditunjukkan mengikut bagaimana Nabi menunjukkan hubungannya dengan Allah, dan juga ditunjukkan melalui hubungannya antara manusia dengan meneladani bagaimana sikap Nabi menunjukkan hubungannya dengan manusia, muamalah dengan Allah, muamalah dengan manusia. Barulah seseorang itu agung dan mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tanpa keduanya belum cukup seseorang itu untuk melihat keagungan, kemuliaan di dalam kepribadiannya. Dilihat daripada kepribadian baginda Rasulullah yang agung, antara hubungannya dengan manusia adalah dengan konsep naf'un nas. Beliau menjadi agung melalui aspek yang kedua dalam hubungannya antar manusia, disebabkan beliau itu orang yang selalu mendatangkan manfaat untuk orang lain.